confusion, malentendu, contradiction, conflit, discorde, guerre, indénombrable ici. Vivre, vivre baigne là-dedans. Dès que j'ouvre la bouche, le journal, la télévision ou mon ordinateur, chaque matin jusqu'au soir. Pas d'accord fondamental, de tonique, nulle part. Jamais. Vie de nuit, dépassée par le fait, là, depuis toujours. M'accommoder de ce fait, m'arranger, neutraliser une horreur qui semble faire condition à toute force, aveugle, sourd, muet, ici, là, sensation d'incompréhension, du fait que toutes les compréhensions ne se comprenant pas entre elles, s'entre-annulent à l'infini, se renvoyant en miroir un tel degré d'imperfection qu'elles ne parviennent jamais à consister, à valoir pour tonique d'évidence d'un être ensemble. Cette sensation est souffrance, aiguë, abyssale, souffrance m'inondant de sentir si fort cette impuissance à comprendre à fond, moi, qui ou quoi que ce soit. Souffrance d'écrasement, d'humiliation intime, plaie purulente, m'enfoncer, me laisser couler en elle, impuissant. Mal, mal, mal. Sentir plus avant qu'à la fin se fait d'elle-même sentir l'atroce impression que moi-je n'en sortira jamais de cet enfer d'une compréhension toujours trop courte, qui se voue de ce fait à tous les échecs. Sentir que l'incompréhension n'est pas une caractéristique transitoire de notre être, mais sa condition propre, la plus insupportable, inavouable, la plus douloureusement loi de notre être. Sentir qu'à la fin, le malentendu avec tout étant perpétuel, l'incompréhension rend tangiblement sensitif un être de nous qui plonge dans l'inintelligible comme dans son plus intime et ultime élément. Je dois dire qu'aussi loin que je remonte dans l'informulé de ma mémoire d'enfant, j'ai toujours senti cela au fond. J'ai passé ma vie à sentir cela et à n'en pas faire vraiment cas, comme il se doit en société.
Une compulsion m'a toujours étreint, au moment où se faisait sentir l'inintelligible, comme le fait premier de mon être. Une compulsion de compréhensibilité qui n'a cessé d'étouffer cette sensation d'angoisse atroce d'être dès toujours inconcevable. Une guerre cachée, clandestine, n'a cessé de dévorer ma vie derrière la surface d'un être qui aura cherché, comme un forcené, à se comprendre et à comprendre sa compréhension. En vain. La seule évidence sensitive à laquelle mes efforts m'auront ramené aura été de m'avouer que je n'ai fait que fuir cette insupportable blessure d'être un savoir nul. Cela m'a conduit à consentir de plus en plus à l'impuissance, dans l'épreuve, de m'échapper tout à fait. Une aptitude à souffrir en me rebellant de moins en moins contre cette sensation d'infirmité dans l'ordre du connaître humain et de toutes les institutions qui en dérivent. Car, dans cette épreuve au long cours, qui continue comme le don le plus précieux qu'il m'ait finalement été donné de découvrir, je ne me suis pas non plus réfugié dans l'enceinte faussement sécurisante d'une foi religieuse ou spirituelle. Dans toutes ces traditions, en effet, il est encore question d'adhérer à un cadre, à un système d'ordre métaphysique ou mythologique défini et compressant de compréhension de soi, du divin et du monde. Il est question de donner foi à un système de représentation toujours en lutte avec d'autres systèmes de croyances prétendant à l'absolue vérité. Or, la sensation d'être originairement impensable étouffe sous les fers d'un quelconque système mythologique, conceptuel ou intellectif. Même refoulée par le système pensant, la souffrance est là. Dès qu'il y a identification de soi à un œuf de croyances symboliques déterminées, quel qu'il soit. Mais la vie ne manque pas de porter constamment atteinte à nos coquilles narcissiques. À partir de là, ce que la sensation de souffrance m'a appris, c'est d'abdiquer le pouvoir d'aveuglement en quoi consiste toute revendication de comprendre quoi que ce soit. Au contact simple de l'angoisse d'être insaisissable à moi-même, j'apprends progressivement la perte d'un ancrage identitaire dans l'assise d'une croyance ou d'une connaissance. Supplicié dans le pourrissoir de me sentir toujours mal d'être moi, sans appui, sans autre recours que d'être livré aux assauts d'un percement diffus de mon identité par le dard de la souffrance, un renversement insoupçonnable se produit. C'est du sein même de la sensation de souffrir que me vient la force d'être déconçu de moi, de tout.